Keere laydinoonni ayirradda daa''ataanonke, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkenni ki'ne bayi'litanno Baadira yaamantawo qixxaawonkeeti. Tenne Baadira yaamantawo qixxaawonkenni konni albaannino babbaxxitewo yannate hajubba aana loosu sooreeyyenna ogeeyye koyisatenni ki'newa mashalaqqe iillinshayi keeshshinoommo. Techorano mittu wosinchi heeraanke. Kuni wosinchinke Sidaamu poletiku sharro giddo babbaxxewo qeecha godo'lanni albisa massagaancho ikke keeshsheho. Isino kalaa Miliyoon Maatewosiho. Miliyoon Maatewosihu ledo anfummonte gede kalaa Miliyoon Maatewosihu muli barri giddo የድል አድራጊዎች ዱካ yaamamawo maxaafa borreesse dikkote aana hosiiseho. Konni maxaafu amado lainohunni hattono yannate Itophiyu poletika lainohunni isi ledo hasaawa assineemmo. Ledonke keeshshitinara ayirrinyu koyiseemmo. Kalaa Miliyoon Maatewosihu, woshshattonke ayirrisse techo barra daa''ataanonkera hala'lado mashalaqqe yaate umokki fajjootu daafira wodanii galateemmo. Hasaawanke hanafate geeshshira kalaa Miliyoon Maatewosihu ayeeti yaannoha hala'ladu Sidaamu daga affeyo daafira ate daafira lowore kayisano hoogummoro, kalaa Miliyoon Maatewosihu hiikko rosi, maricho loosi, hattono anfummonte gede babbaxxitewo kalqete gobbuwa haratenni yaano baara widiidi gobbuwa haratenni lowo rosicho afiroottona, hanni hasaawanke hanafate geeshshira hiikko rositto, maricho loositto, hiittee hiittee kalqete gobbuwarano addi addi qajeelsha adhitto yaannohunni hananfummoro. Dancha, galateemmo. Yaw ani umi dirimi roso mittenna lame kifile Hawaasaati rosoommo. Roso Hawaasa hanafa'ya aantetennino lowo kaayyo kalaqqinoe hedeemmohu, rosu iima kaimaho bade hanafate lowo kaayyo kalaqqinoena anje'yanni mittenna lame sase kifile saeeti yaw minenke kalaqamewo qarri mikiniyatinni roso uurrise yaw wirre gaxarete roso hanafate widira hige haroommona, kayi mittenna lame kifile daweemmote na Hawaasi ledo nooe xaadooshshino mittenna lame kifile haahuu kiiroommo waate, hatte yannara haahuu yinayi daafo yaate. Hatte aantetennino rosu iima nooe laonna rosu iima nooe illachirano lowo safo ikkiteeti kaa'litewo yee hedeemmohu. Lame kifilera heere qulli yaannoe, yaw minenke babbaxxitewo poletiku maxaaffa heedhaana, yannate poletiki yaate, sooshaalizimete poletiki no hatte yannarana, giddiidi mayitaarono afa hoogummo ikkiro qoolinsera noo hedo nabbawate kaayyo roso hanafummo waroeti yaw xaaddeo yeemmona. Hakko gedensaanni Wodiidi Qege Daalle woradira Wodiidi Qegeraati roso'ya qaxxale kaeentinni harunsoommohu sasetenni lee kifile geeshsha, lamalanna sette Yirgaalamete Xaabbosote yinayiwa Yekkaatiit lemina onte yinayi rosu mine lamalanna sette hakko rosoommo. Honsetenni tonaa lamete geeshsha Yirgaalamete aliidi layinki dirimi aliidi rosu mineeti yaw rosoommohuna, rosi'ya yannara በተለይ ሃይ ስኩል sayisummo yannara hatte yannara oolete no ምናምን yinayna keeshshi geeshshi heewisamayi saoommohu dayo rosi'ya doogono sayinsete rosooti. High schooletenni streame'ya yaw sayinsete rosi iimaati. Gedensaannino Addis Ababa Universite sayinsete faculteraati umi digire'ya yaw jiyoolojetenniiti maassamoommohu. Gedensaanni kayiseemmo hedo umoseno umihunni sayinsete roso kaimunni jammare sayinsete rosi iima sayisa'ya, universite umi digire tamaarummo woyteno sayinsete rosi iima rosi'ya hakkiicho mereersiwa ikkasi laeemmo coye laeemmorichi iima lowo irko assewoeeti hedeemmohu. Sayinse በተለይ sayinsete egennokki buqqeekki lowo geeshsha lossitawo. Mathematicsete, fiiziksete egenno aye rosirano kaimaho. Xatewo gedensaanni ka'ne hasaambeemmo alame, xa hee'noommo alame, xa huwatate nafa qarrissanno alame kalaqinohu sayinsete. እና. Konni kaiminni yaw roso'ya konni gari umi digire sayinsetenni ji'oolojete sayinsenniiti maassamoommohu. Ji'oolojete sayinse yinanni woyte maidinete iima, wayi iima, kalaqamu jiro iima xaaddayi noonketi diilallote kalqete diilallote soorro ledo xaadinohunni noo harinsho iima lowo xiinxallo assitawote. Miinju iima miinju jirora lowo irko assitawo sayinseeti yaate. Xa baxxewo gari tenne yannara mangiste lowo illacha uyiteenna lowo geya lophitara loonsayi hee'noonni sayinseeti. Albano ikkiro noonke shiilote jiro, wayi jiro garuyi horonsi'ne buximate fulleemmo ikkiro lowo irko uyitawo sayinseeti yaatena. Rosi'ya umi digire konni layinki digire yaw looso hanafummo gedensaanni rosoommo. Hattino xaano hadhe hadhe development managementete yinanni sayinseeti. Tini yaa lophote xiinxallo, lophote gashshooti iima noo xiinxallooti. Lopho daggaa doogo, lopho abbate maati hasiisaahu, lopho maseno eessine ka'neenti gashsha dandiinayihu yitawo sayinse ikkitewo daafo massagote iima amararete iima keeshshummo yannara nooe yanna sayisummo yanna rosuyi afiroommo kaima nooe rosu nooe kaimu egenno looso eummo gedensaanni loosuyi ደግሞ alba kifilete giddo woyim woraqatuyi ronsoyere loosuyi umbayi ka'nayi hunnayi suwinsayi ronsayire ikkewo daafo loosu iima daammo gedensaa sai 15 12 diro ani amararete iima woy massagote iima keeshshoommona lowore rosoommohu ደግሞ roore rosicho adhoommohu kaimu egennolla afiroommo rosu minena rooru rosi mini adhoommohu loosoho. Mannu heeshsho mannu hiitto keeti heeraahu yitaata gabarete heeshsho malabbawo katamu heeshsho malabbawo tenne gobbara lopho daggaa doogo hiittooti wole gobba hiitto ikkite lophitewo yitaata rosuyino qole kaenni loosu iima sayinsummo yanna giddo loosuyino giwirinna eessine lossinayi industire hiittoo lophitawo yaw woraqatuyi calla ronsoommota ikkitukkinni loosu giddo hee'ne ka'neentinni kurenne konne looso massagatenni katamu latishshano ikko rosu latishsha ikko fayyimmate latishsha ikko doogote latishsha ikko kuni togoo kaayyo afi'rewo manni lowo geeshsha ani kaayyataamo yete deemmo. Mikniyaatum kuni lowo kaayyo ikkitewo kaiminni yaate. Rosatto rosoottore kae loosu masiisatto loosu masiisoottore bero rosunni sayisitto yannara noore qaagatto sayinse rosiissohere loosu iima abbitatto loosu iima abbite kae yaatto woyte rosunna loosu xaadaakki bayichino xaadaa bayichino lowore rosse kae loosu iima hasiisattokkirichi duuchuri xaadaana kayinni sayisummo yanna giddo konni garinni ninke manni yaw hatte yannara zoonete giddo keeshshinoommo daafo daga eessine lossinayi yinayitera giwirinnu lopho hiitto ikkite daggawo katamu lopho ikkite daggawo roso eessine lossineemmo rosu isilanchimma eessine agarsiinseemmo fayyimmate latishsha eessine abbineemmo yinayita ተግባረተን rosicho adhoommowaati yete deemmohuna konni kaiminni yaw tenne giddo heerenniiti layinki digire'ya woyyoo garinni xaano lao'yanna egenno'ya halashsha dandiitawo gari lophote xiinxallo iimaati sayisoommohu. Konne calla di-ikkewo roore rosicho yaw albankeenni sa'nummo yanna giddo babbaxxewo massagaano mimmitinkewiino lowo rosichooti adhinoommohu. Mitteenni gaamote ikkine loonseemmowi ku'u ko'iiwi rosawo balaxe noowinni rosatto bayira ikkitte yaate. Atera albaanni loosoo dayino manniwi duuchare rosatto. Gashshootu hayyo ikkewo daafo roorurichi loosu giddo e'e ka'e rosattoricho ikkewohura kifilete giddo gashshootu konneeti yine ka'ne rosiinsoyi gede calla di-ikkewo. Loosu iima daatto woyte coyi mittonna mitto ikke agarahere ikkewokki daafo roorericho rosattohu loosu iima heedheeti. Konnira balaxe ka'eentinni loosu giddo sayisi manniwiinni duuchareeti laonsayi dandoonsayi kaajjillinsanninna laanfensayi duuchareeti rosattohuna ani ledo loosummo miillawi lowore rosoommo yite adheemmo. Lowore rosoommo yite, lowo rosicho adhoommo yite adheemmo. Ane balaxe ka'eentinni loosu giddo keeshshewo manniwi lowore rosoommo yite adheemmo. Gobbakke gashshitayi sa'u mannootiwinni borreessitaarinni borreessitaare xiinxallatenni borreessitaare qajeelsha uyitaawunni loworeeti. Tenne gobbara xa gedensaanni maxaafuwa dangeemmoteno kayinseemmona roorericho tenne alame la'ate hala'laduyi la'ate kaayyo afiroommo loosu giddo balaxxe ka'eentinni. Egennotennino afatennino loosuyino balaxxe ka'e hanafu manniwiinni lowore rosoommo yite adheemmohuna tenne gobbate giddo calla ikkikkinni kayi xa kawiicho maxaafu giddo su'mansa kayisate wo'naalummo gobba maroommokkiti no yeemmohu dino. Roore gobba maroommote. Mara di ikkitino, marre kayi qajeelsha adhoommote. Daa''ate daate di ikkino yaate. Kaayyo 15 barra ikka dandaanno, 12 barra ikka dandaanno, mitto agana ikkara dandaanno. Tenne keeshshummo gobbara kataminsa hiitto biifawo, doogonsa hiitto biiffawo, mannu hiittoo heeshsho woyyaabbinota heerawo calla yitaata ikkitukkinni kataminsa biinfillira kaima ikkiri maati? Doogonsa biinfillira kaima ikkiri maati? Manninsa heeshsho woyyaabbenna subbinota ikkitara kaima ikkiri maati yitaata politikinsa siraata, ikonomensa siraata, dagoomu siraata, lophote siraatansa qajeelsha afirate hatte gobbuwara cimmir kaayyo afiroommo daafo lowo geeshshi kaimaati ikkeo yee hedeemmohu. Lawishshaho umi yannara gobbara haroommo ani Jarmanete. Konni maxaafi giddono lophote ledo xaadeehunni lowore tamaara dandiineemmo gobba nooro Jarmanete. Maala'linanni gobbaati. Maala'linanni dagaatino Jarmanete mannina yawu 15 barra wo'ma qajeelsha umi yannara gobbara fule kaeentinni qajeelsha afiroommohu Jarmaneteeti. Yawu Jarmane anfummonte gede xa Jarmanete uduunnichooti yineworichi wuddete tenne alamera. Jarmanete anga kiisseworichooti yaa mittore wole egensiishsha hasiisikkinni xiraate noorichooti hasi'nayirichooti yaate. Jarmanete makiini, Jarmanete maashine, Jarmanete xagichi diafi'nayiho wuddete. Kuni manni Jarmane ikke tantanamehu kayinni wole Awuroppu gobba gedensa gede'neeti babbaxxino korkaati. Tenne gobbaraati umi yannara gobba Itophiyu gobbaanni gobbara fule kaeentinni umi yanna harancho yanna qajeelsha afiroommohu. Hakkuyi gedensaa Siwidinete mitto agana wo'ma rosu iima rosu gashshooti iima mitto agana wo'ma Siwidinete roso laeehunni rosu mini gashshoote laeehunni rosu mini roso woyyeessate laeehunni mitto agana wo'ma babbaxxiteyo Siwidinete katammara babbaxxiteyo Siwidinete rosu minna Siwidinete daga ma labbaaro Siwidinete politiki maricho lawaaro qajeelsha afirate kaayyooti afiroommohu. Hakkuyi gedensaa Ameerika lame higeeti haroommohu. Ameerika haroommohu didaa''atammoraati. Alame gashshitaa gobbaati. Kayi rosu iima Ameeriku malawaawo. Alamete iima Ameeriku rosu minna maricho labbaa, rosu deerri maricho lawaa. Mayinniiti isi Ameeriku konni deerri alamete waajjishshaa gobba ikkitu yitaata xiinxallatenna la''ate qajeelsha afirate kaayyooti afiroommohu. Hakku gobbaanni harancho yanna Debuub Afrika, harancho yanna Dubaye kuri qajeelsha afiroommowaati. Baxxewo garinni kayi konni maxaafi waan kaima ikke kaenti loworicho maxaafu giddo su'minsa ka'a gobbuwa Jaapaanenna Kooriya, Jaapaane 12 barra, Kooriya 12 barra qajeelsha afiroommo yaate. Kuri mayiraati kuri kayisayi noommohu? Kawiinni hedeweelcho gede ka'ne marrayi woyte tenne gobbara noo lopho, tenne gobbara noo xa tekinolooje iilliteyo deerri huwatateno qarrisaho lophonsa deerri mitu mitu. Kawira hiikkii ka'e togo ikkite dagguhu ilan 200 diri albaa hiikkooti noohu, 100 diri albaa hiikkooti noohu, 900 diri albaanni hiikkooti noohu yitaata la''ate kaayyo qajeelsha afirate kaayyo konninni insa politiki malabaa, insa ikonomi malabaa, insa dagoomi malabaa, insa tekinolooje malabaa albillittes maricho ይዳዳል ለምሳሌ ዓለመተ ኢማ አንተ ለሚና ሚትክ ሰኒ ራቴ ነው ሞዳኒንከ ለሚና 21ኛ ክፍለ ዘመን ወይ ለሚና ሚትክ ሰኒ ራቴ ነው ሞሁና ማይኒ ቂጣባይት ነው ኩሪ ጎቡዋ ኒንከ እኮ ነው ሞይታታ ሄብሰ ከኢላአተና kawiicho afiroommo kaayyo anino huwatummo gedensaanni giddo'yara kayi laalaante nooe babbaxxewo garinni tini yanna tekinoloojete yanna ikkitewo daafo harancho haranchoricho macciishsha dandiineemmona kayi shiima geeshsha ofollineno hasaawa hasiissaarichi ofollineno xiinxalla hasiissaarichi la'a hasiissaarichi noohura lowore laoommo lowore diru seedano ikkawo ikkiro 15 12 diri giddo baxxewore laoommo lowore rosichono afiroommotaati. Sidaami giddono ikko Itophiyu giddo babbaxxitewo basera loosu massagonni loossayi keeshshootto. Tenne loositto yanna giddo Sidaamu buqqee giddonni ba'akkihu Sidaamu daga sa'u seeda yannara sarrantaa keeshshitu poletiku sharro guma fultawo gede assate ragaanni addinni 2010 2011 maarote diro Sidaamuyita qoqqowi tantanamate xa'mo. gumulantawo gede jawaata irko jawaata sharro assitewo manni giddo mittona. Tenne yannara anfummonte gede babbaxxitewo hasattubba noo yanna giddo Sidaamu hasatto guma laaltawo gede hayyotenni massangoyena tenne yanna magarinni massaggini yaanno anu kayinsummoro. Tini umiseno wonanku kayisummo ledo marte xaaddawo. Lophote kaimu poletikaho. Poletiku suwa hoogiro lophote yinayiri didaano. Xa wona gedenaa maxaafire kayinseemmota hasaambeemmona maati xa ninkera kaima ikkaworichi yinayitera lophitu yineemmo gobbuwa baala balaxxe suwisidhehu poletikansaati suwisseehu. Poletikaho yineemmo woyte dagate gashshoote gobba galtaa galtino seeransaati suwisidhehu. Kuni harimo coye dikkino. Mite gobbara abiyootetenni lowori goofeenna nooricho galchite ka'eentinni alii worira galchite hawurte ka'eeti poletikansa biddi assidheeho. Poletika konni garinni qineessidhu gedensaanniiti ikonomete lopho dagoomu lopho daggeho. Konni alamete taarike rosiisaanke kuriuuti. Poletiku guracho gede ikke heereenna gobba soorrineemmo, ikonome lophitawo, dagoomu soorrama, tekinoloojete konne ikkineemmona kapho. Xiinxalline la'no seekkine. Konni kaiminni Itophiyu giddo noo tayixe leyawu diri ontawu diri akkawaawira abiyoote harateeti yaa wo'naalteehuna. Tini abiyoote kaimise yannate noo siraati hawalaqarra siraati Itophiyu daga kade kaeenti lophote injaannokki gede assehura hakko poletika iminsanni diinge hoolle Itophiyu daga imi diinge hoolle dagate injaanno siraata poletikuya kalanqe tenne gobba lophitewota dureette gobba kalanqeemmota halchoota tennarano ilamarano noonsaho yaate. Kuni gara wole alamerano noohu konneeti. Ingilize marittoro, Faransaye marittoro, Jarmane marittoro, gedensaanni Jaappaane, Kooriyaa daatto woyte togoonniti balanxe poletiku iima noo coyenna poletiku iima noo xure hayishshine ka'neentinni aantetenni ise doogo ikkiwo daafo poletikaho yinanni doogo iimaati limaate hadhawo. Hakku ka'a ilaala ikke kaeentinni poletiku umisi ilaala ikke lophote gufichooti ikkawo. Konnira hatte yannara tayixe ontawo leyawo diri ka'u ilamano Itophiyu lophote gufichi yannate noo siraataati yitaati sayinsaawe laooti. Gedensaa kalaqaminohu hatte abiyoote ka'u garinni doogotenni gufidhiyohu kaiminni tiyooga baantayi noommo waaga Itophiyu tiyooga waaga baatayi noohu leyana leete ka'u abiyoote gufidhiyo daafooti. Gufidhiyo daafooti. Konnira ninkeno dagate garinni Sidaamu daga xibbenna sajjoo dirooti yineemmohuna ani tenne albaanni noo maxaafa maasi'ni barra bilicci asse qoloommo. Xibbenna sajjoo diro calla ikkikkinni ontu xibbi diri giddo Sidaamu hiikkii hiikkira hige harino yinayita mayira xagge ikkiteyo daafo afa hasiissahura xiinxalla hasiissaho. Ani wona yuummoheta ani taarikete rosaancho dikko. Taarike koye maxaafi giddo no borreessate hasiroommohu taarike woloottu hadhu doogo afitto ikkiro ati wolqakkinna yannakki u'nittokkinni harancho yanna giddoyi busullete insawinni busullensa rosse fula dandaattohura taarike hakkuyi kaiminniiti. Ikkina eweli konne diro ilame konne diro reyi eweli konne diro gashshe konne diro dirri yinayi gedeeta dikkite. Hatti umise xiqimeno heedhusiro waanna kayise dikkite. Waanna qara coyeeti adheemmohu xa noo yanna huwantammo gedeeti. Tenne yanna yannanke xa ninke hee'noommo yanna yaate. Ninke xa hee'ne ninkeno gee'ne were ninkeno reeneemmo la manchu beetti ilamaho lopha reyaanno geeshsha manchurichi. Kayinni xagge direeta. Xagge reetaakki daafo konni deerrinni sa'nummo doogo seekke afa hasiissaataati no anera. Xa woyte woyte nafara dangeenna coye xaada giwanke woyte qaera dangeenna ayidda coye xaada giwanke woyte teyoore la'angummoro berore badhera hinge seedinse ka'neentinni hiitto kide dangoommo ninke kawira yinayti. Hiitto keeti dayi dirre xa ninke Sidaama yinayi bayicho iillinoommo yinayti egennote kaiminni ga'anke teyonkeno ga'ankeno suwisirate hasiisankehuraati. Tenne kayisayi noommohuna tenne sharro ledo xaadeyo coyi harancho yanna coye dikkiyo xaggete ledo kaima ikkeworichooti afirinohu. Eewanni xibbunna sajjuu diri baxxeyo garinni Miniliki gashshooti dayi gedensaanni noo yannara noo gashshootu gawajje hoo'line ninke xagge uminketi noo dagaatina xaggenke garinni umonke uminke gashshi'ne budenke mayimmanke lossi'ne qooxeessinkera katammanke lossine industirenke gibrinnanke lossine daganke heeshsho woyyeessine Itophiyu ledo wole daga ledo mitteenni rudiimmate fiixoomme hee'neemmo yitaa kaiminniiti. Tenne sharro assineemmo. Tini sharro Itophiya diigate dikkiteyo. Tini sharro Itophiya ajishate dikkiteyo. Tini sharro ayino miicate dikkitino. Tini sharro ninke giddo noo wole roduuwanke ninke afii gobbaa coyidhaare xiiwano dikkitino, giwano dikkitino. Hiikkoyeno ninke ledo noo mannano bashsho giwa dikkitino. Woyyaane abbitella ninke mittee gamba assite usurtiyonke ikkiina bashsho malamme ka'neentinni sumuu yine fa'line ma'line ka'neentinni injaannonke kalaqi'noommoha dikkino. Ninke fa'line ma'line albano annuwu mitu qodhiyo gari mitu qodhiyokki gari tantaname kaeentinni mitu layina leete gedensaanni poletiku uurrinsha umose uurrisire Sidaamu poletiku uurrinsha massaganta sharrootinna sharrooti assinohu mayimmasira, qoossosira, taallenyisira, dhaggesira, lophosira yaani. Hatti sufanteeti hadheyo. Furduggite kaeentinni 2010 maarote diro Itophiyaho daggu soorro ledo calla dagge fultewota dikkitino. Seeda diro amadantinote. Alba annuwu yanna fajjitu gari, egennonsa fajjitu gari, tantanantewokki gari woy tadarajjewokki garinni kadote gashshooti sharrante ta'ino. Xa mite macciishshineemmori sa'u yannara kadote gashshooti nookki gede, miicamme nookki gede, afikki coyira fajjineenna hee'nayite gede, xagge noonke dagaati yineemmo woyte xaggenke macciishshate hasatto nookki yanna baala su'minkenni su'mameemmokki gede, wolu su'ma liqi'neemmo gede gadachinonketa tenne gadachinoha macciishshate hasatto dileeltanno. Dibero teho hasatto dileeltanno. Konni kaiminniiti ninke uminke su'ma afi'noommo, uminke xagge afi'noommo, uminketi halcho noonke tenne gobbara. Ninke Itophiyu giddo hee'ne Itophiyu jawaata ikkeenna Itophiyu lophaa doogora ninke uminke dilaala fulate halcho noonke. Halchonke kayinni ninke uminkera ikkare ma'latenna fa'late ninke konni garinni afamate hasi'neemmo yitaa kaiminniiti tini sharro annuwiiti sufantay dagge 2010 maarote diro Itophiyaho soorro dagge. Lemina lamala diro wo'ma Itophiya umo dugunuunse kade coyi'riya hiiqqe shee gashsheyo gashshooti daga assiteyo sharroy wedellu assiteyo sharroy Itophiyu daga iiminni shaali gedensaanni hasatto dagayti maati yinayte balanxe albira dagguta tini albira daggu hasatto teota dikkitiyo, bagaciro dikkitiyo. Tini bagaciro ikkitiyo xa'mooti, bagaciro sharro dikkitiyote hundu amadisante daggiyotena ragase amadde gooffo yitaata dagate giddo sumuu yaano wedellu ejjeettote ani yee kaentin annuwate faale adhe su'masi adhe halcho adhe ka'asinni kakkaeyo sharrooti tini gooffe kaentinni salaamaye garinni Itophiyu lopho, Itophiyu dimokiraase konni gari albira higge hasiissawo, ninkeno taallenyinke, mayimmanke, su'minke, xaggenke leella hasiissawo yitawo halcho kaiminniiti tini sharro hadheyona tini sharro konni garinni massagote widoonnino yannate millimillo ejjeettote widoonnino dagate widoonnino sumuu yite hadheyo daafoti gumaa marte fulteehu soorro Itophiyu soorro 2010 assini soorrora soorrote giddo ninke Itophiyu giddo Ihaadegi giddo noo soorro daa hasiissaa yite kaeentinni sharro assitu miilla ledo mitteenni konne busha manna giddonke heere kaeentinni lophote guficho ikkeyo manna sharrame ka'neentinni guficho ikkaakki deerra masate ko gari assino sharronni Itophiyaho soorro dagguta tini soorro kalaqqeyo injo ninkerano injo kalaqqeenna ninkeno konni kaiminni gufidhokkintin haja harate maati hasiisaahu. Ona kayaso dhagge afadha tennera xaqqanta xaan woloottu poletiku sharro iima hiissiteeti togoo xa'mo gumaa soorra dandiita haranchanna giddo lowore baantikkinni sharrote giddo batattori no, lubbo batattora dandaatto, ayirrinyekki batattora dandaatto, usuramattora dandaatto, duuchare batattora dandaatto. Kore baala harancho baatoonye ajinshe harancho anna giddonni tini xa'mo waa marte bayikkose ganteenna ninkeno albanke kamballi latishshaho, kamballi ga'labbote, kamballi dimokiraasete gashshootira afi'neemmo yanna kalaqa hasiissaa yitawo sumimma noo daafo gashshootu deerrino, ejjeettote deerrino, daganke deerrino baalunku giddono gobba noohunni yaate. Sidaami ilama giddo nootino baaru widoo nootino mitteenni mitto afoo ikkino mitte hedoy ka'noy daafo mitte hedoy ka'a daga aye woyteno albasee noo ilaalano ikkiro diiga dandiita. Tenne taarike yannate kiiro konni maxaafi giddo duucha bayiko togoo hedo afi'neemmo. Babbaxxeyo garinni hatteecho wole daga su'ma wore borreessoommowa ninke giddo eessine ka'ne nabbambeemmote leellaanke. Hiissine togoore hiissine qeelle ka'neentinni qeellete fula dandiinanni yitaata yaate. Tennera yanna kayi yanna afa hasiissa. Baalunku yannate giddo ikka daafo. Tini yanna soorrote yannaati. Soorrote yanna injo kalanqeyonketi halaaleho tini. Tennera kuri baalu mitteenni Waaxameeti yaw assinoyi sharro guma soorrantaa gede assa dandiinotaati no. Wole kalaa Miliyooni Maatewosihu jawaante kayinsanni woyte anfummonte gede kalaa Maatewoos Koorsiisihu yaano annikki Sidaamu poletiku wolaphote sharro giddo jawa qeecha godo'linoha ikkasi bikkinni maatesi xiiwo woy annisi xiiwo Miliyooni akati aana leeltawo yinayina tenne ma garinni xawisatto? Mannu ge afitto haafane ka'ne fullayiri dino. Wixi'noyirichi muraawo mudhohu lophe laala. Wixu konni kaiminni diwixa Sidaamuno layire wixira. Na togo yeemmo woyte wixi'neemmoricho seekkine la'a hasiissawo yitaati nooe. Yaw danchumma wixira hasiissawo. Danchumma mixxineemmo gede jawaante wixira hasiissawo. Jawaante baxille afi'neemmo gede baxille wixira hasiissawo. Bunshe winxe danchumma dagadhinanni. Kuni kalaqamu higgeeti. Kalaqamu higge konni gariiti adha gara. Ani mine wona kayisoomme mittenna lame kifile rosummohu Hawaasaati. Ku gedensaa siraatu anni'ya iima gawajjo iillisheenna wirre gaxarete hare roso hanafoommohu. Hee'neemmotano dasiriyo hatte yannara noohu siraatu. Yaw settu honsu diri qaaqqi iima kuni mageeshshi qarra kalaqara dandaannoro baalunku qaaga dandaannona. Isi jawaante lowo geeshsha yaw ledosi loosino manni Sidaami daga haaro ilamano babbaxxewo garinni yaw yinanna macciishshitinota ikkitino daafo Sidaamu xaggeeti isi xaggena tini xagge halaaleho. Alaamu iima uurrara dihee'rate gara reyate geeshsha alaamu iima hee'ra ani woluwinni minenke rosoommo. Reyannota abe dikkino isi. Ani xa mine macciishshayi lophoommorichi shitaasita irgixenyaho darge shitaasita. Gin reyannota afa hee're mayira assatto yinanni woyte ille'ya la'anna tenne daga mulqinantenni hee're kaeentinni sharramayi reyummoro woyyate yee reyinohuna ammaneworichira dihee'rana reyate geeshsha rosoommo ani mini'ya anni'yawiiti. Woluwino rosoommori hee'reenna kayi mini giddo togoori hee'raa woyte lowore rosatto yaate. Mitturichira coyi ayirre daanno woyte ayirre dayino coyi manchoho atina dimaseemmo yitto ikkiro kaphatto. Masisaayiri duuchuri no. Sayinsoommo coyi hambabalatte lowori masisaari no. Kayi hakkuyi giddoonni kaajjillu hiikkii daanno yinanni woyte kaajjillu hiittoonniiti minamoottohuuti giddiidikki mayinni ganabba'amino yinanni woyte tenne xagge tini xagge ane ganabba'aata baalunkura xawo yitaati no. Gedensaanni badhera hige qaageemmo gedeeti asse duuchare yaate duucha alaamaho uurrate yaa mayyaate alaamu iima uurrine sharrama yaa mayyaate dagate iima noo lao mose tini daga hiitto assineeti daga tennera alba mayitayi reetiyo kuni manni mayira reetiyo kuni manni albi annuwa mayiraati reetiyohu xa mitu mitu manni yaanno gede woy Sidaama calla dikkino. Kadantiyo daga baalaho taalleenyu hasiisawo baalanta dagara. Daga baala taalte ka'e taalleenyisenni mitteenni injiinose poletiku siraata kalaqira hasiissawo yitaati kaimi noo daafo yaw loworicho rosoommorichi no, lowo rosicho adhoommorichi no, halaaleholla kuni yinayirichi taati no. Ishi wole ragaanni muli barra seennu Amaaru Afii borreessanno የድል አድራጊዎች ዋሎለታል ነው ቄራመታል ነው yaa dandiineemmo መጽሐፍ atenni borreessamino መጽሐፍ maassinoonni konni maxaafa Danchaho konni maxaafi amado lainohunni mayiraati kuni maxaafi xiinxallote maxaafi gedeeho. Wona alee kayisummorichi baalu duucha sayisummo rosuyi sayisummo yanna loosuyi sayisummo yanna giddono ikko gobbano qajeelsha afirummo yannara sayisummo yannanni lowore la"ayti daammohuna xa tenne yannara kayi xa tini yanna dagge iilliteyowa ka'e la"atto woyte ninkeno ishshi dagankenni seedanna sharrammayi keeshshinoyira sharro mitto deerra iilliteyona sharrammummo yannara giddonke noo hedo ninketi maati ani ane calla ikke dikkino tenne konni maxaafi giddo noo hedo gamba assate wo'naaloommo. Kuni xiinxallote yeemmo woyte duucha yannara duucha gobba lophiteyota hattee zarfe iima egenno noonsa manni duuchare borreessiteyehunni kaiminni maati gamba assine ka'neentinni aantete heedhawo lophote sharro dagate heeshsho woyyaabbaa gara daga umisenni tantanantaa garanna dagate sharro albira higge sufantaa gara hiitto assineeti. La"a dandiinannihu alba sharrote mitte sharro xaano sharro albankeenni no, buximate giddo hee'noommo, gawajjaari duuchareeti noo. Albano ለምሳሌ sai 900 diro badhera hinge la'neemmo woyte alamete iima xa la'neemmo alame kalaqanteehu sau 900 diri giddo alamete iima kalaqamehu beteleyim Awuroppu iima kalaqanteehu soorrote ledo xaadehoreeti. Ninke konne coye badhera hinge uurrine ka'neentinni seekkine la'ne fixxine xinqine ka'neentinni Awuroppaho xabbu caabbichi tayixe 900 diri baxxeyo gari kayi 300 diri kawa caabbichi kaimisi hiikkooti yitaata bande anfe. ሁለተኛ kuri xiinxallite ka'eentinni ninke Afriku widira dangeemmo woyte faranje Afrika qinyi gizaatetenni kadde heeshshi assite hiiqqite amadde heedheenna Isiyuunni Jaapaane hiissite ka'eentinniiti hattee doogo faashshi hadhe Awuroppaanni roortiyo tekinolooji Jaapaane hiissite kalaqqu yinaayiti lowore ronseemmorichi no giddo yaate. Loworicho rosicho adhineemmorichi no. Konni giddo 900 diri akkawaawera kaimu waannu maati yinanni woyte sayinsete yinanni hedo dagoomu giddo bayicho amadde daa ati la'neemmo sayinsaawe doogo. Sayinsete yineemmo woyte mitto coye jimiluyi adha calla ikkitukkinni jimiluyi sammine ka'neentinni eweli coyi'no yine ka'ne adhinayiha calla ikkikkinni firfirsine fixxine halaale ikkasinna xara ikkasi bande halaalenna xara bande ka'neentinni daga suwissaa gobba suwissaa egenno giddonni fushshine ka'neentinni gobbate heeshsho dagate heeshsho soorritaa widira abbate hayyooti yaate sayinsete yaa የተደራጀ እውቀት ነው። ተንተናንቲዮ egennooti yaate mitto qarra umose qarra afa qarru noota afa ite anara qarru noota umose afate qarra ikkaa umose qarru giddo hee'neennanni qarru giddo hee'neennanni qarru umisinni iibbille ikkeenna hakko qarru giddo hee'ne qarrammayi yanna no. Qarra afa umise sayinsete kaimi qarra afate mayi qarri giddo hee'noommoro afate qarra anfi gedensaa hakkoye qarrira kaimu isi maati hakko qarrira hundaho kaima ikkanno rumushshi maati hakko qarri hakkoye rumushshosi qarru rumushsho afitto gedensaanni hakkoye qarra tiratto doogora hayyo afatto yaani hayyo daggaahu qarra badde afitto gedensaa qarra badde afitto gedensaanni qarru korkaata ikkeworicho mite lame sase shoole ontete ka'e fixxite xinqite babbaditto gedensaa hakkoye babbadootto kaiminni xagicho ikkaahu konni qarrira konne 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 konneeti yite ka'entinni worate yaate. Mittu qarri ለምሳሌ xiinxallinikkinni jimiluu sammine yinowere baala adhine ha'nayi gedeericho seedannara mannu ooso iima keeshsheehu konniro xaadeehunni sayinsete yinayi hedo abbaa manna shinayi keeshshinoyi baxxiteyo hedo amadiya baala mito macharaareho yinayi keeshshinoyi dugunuunsine suntayi keeshshinoyi togoo egenno afiri manna alamete iima taarike tenne leellishanno. Konni kaiminni konni maxaafi kaimi waannu maati yinanni woyte xa hee'noommo bayicho huwatate xa hee'noommo bayicho calla uurrine ka'ne daanfeemmo. Egennaamu yitaahu konneeti. Xa hee'noommo gobbate deerri Itophiyu deerri hee'noommo gara Sidaami gari hee'noommo gara xa hee'noommore calla masaalle torbine iso calla hasaambe daanfeemmo diwanteemmo. Afa angumoro kayi qarra ditirreemmo. Qarra tirate kaimu egenno ikkitino daafo afa ikkitino daafo Sidaamuno yaanno wedi afi ando gorreenna hawi adde gorro hatto diyaanno tini yaa mageeshshi geeshshi hedo dokkiyotero la'atto woyte daganke giddo noo hayyoole no Sidaami giddo noo hayyoole no yannate sayinse ledo xaaddoommero mageeshshi geeshsha hara dandiineemmoro leellishaa. Hawi afi hando gorreenna hawi adde yaa lophitaata qaltaata jiro abbitaata jiro abbitaata gorra hawi hawi yaa mayyaate wona yeemmohe gede uurre ka'eentinni ma'le masaa'le hara hogate xawishshaati yaate. Handolla gorra hasiisa xa hando gorrineemmo ikkiro egenno hasiissaanke yaate. Aye yannara Itophiyu giddo xa kalaqameyo qarra tirraa ikkirono qarra tirate togoo qarri xaadeenna tidhitu gobbuwa ayeooti yinayita xiinxalline ninke gobba akati ledo hara dandaannorichi uminke richo woyyeessineemmore woyyeessine ka'neentinni Itophiyu qarra tira dandiineemmo Sidaami qarra tira dandiineemmo. Konnira kaima ikkaankeri kayi maati yinanni woyte badhera hinge taarike badhera hinge la'a hasiissanno yaate. Dangummo doogo la'a hasiissanno. Di Sidaami dayi doogo, di Itophiyu dayi doogo calla la'a hasiissanno. Itophiyu ma sai 60 diri giddo duuchare yinanni Itophiyu giddo. Aksumete silixaane no yinanni, Laalibalu Gondarete silixaane no yinanni, duuchare yinanni Itophiya. Ninke wadaatto woyte Fichee Cambalaalla alamete qirsa assine uyinoommota Abba Gadu siraata Oromoo Amara duuchare kullayi silixaaneeti tini. Annuwatenni sufamayi dayinorichooti. Baqe kayi dikkino. Mayira baqe dikkino? Xa alame massaggayi nooti Itophiya dikkitino. Alamete iima macarrashu buxicho gobba xa indoo ma'ne adhine marre 10 diri 15 diri olu giddora e'aa gobba Itophiya. Maati ninke yannate kiiro 19ta 10 diro kiiro ilamate kiiro urde ninke mi ho'litaakihu maati korkaatu nayata bande ka'ne anfi konni qarri fullayi ikkiro xagichu sayinsete. Sayinsete doogo harate jimila dikkino. Halaalenna xara bande sayinsete doogo iima uurra hasiissanno. Konnira ani wona kayisummonte gede rosu iima sayisummo yanna rosi'yanni afiroommotenni, loosu iima sayisummo yanna loosi'ya afiroommo kaayyonni, gobbara hara'yanni gobbuwa la''atenni afiroommo kaayyonni, konni kaiminni tini gobbuwa sa'u 300 diri giddo politikuyi, miinjuyi, dagoomittete, tekinoloojetenni hiitto ikkite lophitayi hadhino, xa alame hiikkooti noohu, ninke mamiicho hee'noommo, ninkera isi maati woyyaankeri? Isi maati woyyaankeri ninkera gobbate gari? Di dagate ninke Itophiyu qansicho ikkankenni, Itophiyu daga maalanna mitto mundee ikkankenni, Itophiyu ledo mittee hee'neemmo ikkankenni, Itophiyu xissame hee'reenna Sidaama difaffa. Itophiyaho faffuro ledo fafaanke, Itophiyaho bushshuro ledo bushshaanke. Konni korkaatinni gobbate garinni no ikkiro, Itophiyu garinni no ikkiro, ani callu afoommo yinayi politikinni hiikkira hara didandiinayi. Sayinse yaa mayyaate yinayitera sayinse yaa egironomesete yinayi Laatinete afiinni dayino qaali dayino. Sayinse yaa ani diafoommo yine ka'nayi kaimaati. Sayinsete yaa tenneeti. Wona yeemmote sayinse yaa egenno anewa nooho yine ka'nayi. Xa lemisale konni maxaafira ani afoommona ki'neno affe yaa dikkitino. Tenne seekke kaeentinni duureete kayisammora ani afoommore affinoommero yaate dikki. Ani afoommo xagge anera leddatto yaateeti. Sayinse yaa ani afoommori dino inna ani afoommori nookki daafo afa hasiissae. Qarru kuni ikkoo kaiminni kae noohona konne coye hasa hasiissanno. Sayinsete yaa umihunni buqqee fa'nate yaate. Ani afoommori dino woy afoommori no shiimareeti. Afoommori no ikkiro shiimare. Afoommori lawaaerino woy afoommori gara ikkinokkire ikka dandaanno. Qarra tira ikka gara. Qarra tirteekki egenno massitaa. Egenno yaa qarra tirate. Konnira sayinsete yaa ani afoommorichi dino woy afoommori ikkirono shiimareeti afoommohu woy afoommorichino ikkiro egenno woyyaabbayi hadhu likkenni soorramaarichooti ikkiina maxaafa qudusete gede uurrine ka'ne sabbankayire di ikkino. Sayinsete yaa yannate kiiro woyyaabbayi hadhawo egennooti yaate. Tenne doogo hadhu mannaati alamete iima 900 dirira akkawaawera mayira kuni coyi dayi yinayi woyte hakkuyira albaa noo yannara anfoommori ikkeyonke. Tenne alamera anfayiri baalu goofiyo, anfayiri haaruri dino, lopho kageeshshaatilla woy lophote yaa nooricho agadhate woyim badhera hinge alba dancha yanna sa'uta hattee qaange ka'ne hakkira hinge harate badhera di albira hinge badhera hinge. Konni kaiminni alamete kaarti tayixe 900 dirira alamete kaarta loonsayi woyte loonsayihu xiqixiqqi assine mittu bayichi fanu bayichi alamete kaarti iima heerikkinni Afrika, Awuroppaanna Iisiyu kaarta mitte hakkeeshsha alame yaa konneeti kawii ka'eyo alame wole dino tenne gobbaanni daanno reya hasiissaasi yinayi geeshshiticho saeyo alame. Sayinse daggeeti ayidellem kaartu kuni sorote Ameerikuwe no Awustiraaliwe no duucha togootewe gobba Laatin Ameeriku woluwe no anfoommokkiri noo yitaati dago. Isi tininni no yitaati kalaqantu gedensaa agari isi tininni no ada anfoommokkiri no ada yinayiri dayi. Xaano ninke anfoommokkiri no ada yinayite ayimuronkera aye woyiteno digire heedhankera dandiita, maastirse heedhankera dandiita, PhD heedhankera dandiita. PhD afi'noommo ninke mitte zarferaatilla. Alame tini wususiwe alameeti. Anfoommokkiri no afa hasiissanno. Indoo mitte egenno anfayi ha'neemmo likkenni wole egenno hambayiti ha'neemmo. Tenne seekke afa hasiissanno. Mitte egenno iima hattee egenno macarrashu geeshsha anfayi ha'neemmo woyte woluri anfeemmo yanna baalara ayimuronke baalara afa didandiita. Konnira afa dandiineemmori wussinete. Konnira anfoommo yineemmorichi umisino afankenni baqe ikkinokkirichooti. Anfoommo yineemmorichi anfoommori dibunxeemmo Itophiyu gari. Anfoommori dibunxe anfoommori diqasammeemmo konni gari. Mannu urdete qasama aguriyo xa. Tekinoloojetenniiti mannu jawa ikonoome kalaqe ikonomesinniiti mannu ola ho'leerahu. Ameerika ayino kae Ameerika qaseemmo yaanno dino. Ameeriku qaseemmo yiro ikkiro mayira waajjinanni ikonoome no qarru giddose no ikkiro yaate. Gizuf ikonomeeti no, jawa tekinoloojeeti no, jawa sayinseeti no. Xa Chayina kae ayino diqasa. Jawa ikonoome no, jawa tekinolooje no, jawa xukaati no. Hakku waajjishaa daafo ayino kae safarete kae qaseemmo yaanno dino. Ninke buxicho ikkinoommo daafo gobbate gari Itophiyu gari buxicho ikkinoommo daafo Sudaane dagge baatto adhitanke qooxeessaho noohu baalu mite gede sayitanke sayanyotin baala dagga buxicho ikkinoommo daafo duumbara hinge gantoommore ikkinoommo daafo buxichonna duumbara hinge gantoommore ikkanke adhano giddonke woyte dadhita duucha luulaare macciishshineemmohu dureette gobba togoo gobba yinanna luulo macciishshineemmo. Halaale fixxinanni woyte hattooti coyi mine mine marreemmo woyte mininke hattoo coyira Itophiyaho mine mine marreemmo woyte baalunku minu jurimma coyira dattooti. Sayinsete yaa mayyaate nooricho nookkiricho ikkikki nooricho la'ate yaate noottowa la'ate yaate. Xa hee'noommo buximate giddo hee'noommo duumbara gatate giddooti hee'noommo. Konni kaiminni gaabbine qodhine ka'neentinni xa noo coye politikano soorrine ikonomeno soorrine dagooma soorrine tekinolooje soorrine albira hinge lophote hara hasiissaanke. Tennera egenno gamba assa hasiissawo yitaa kaiminni illenke gotti assine la'no. Soorrantiyo gillesabootino soorrantiyo daga iima assino xiinxallo mitte maricho leellishaa seeda yanna lao noonsareeti lophitawo daga yinayihu. Gilleteno yoommo. Gillete mittu gillete manchino lophaahu seeda yanna lao heedhusirooti. Tonnu tonaa ontu diri albara lemuu dirira sajjuu dirira albira qole hedaa mannaati lophaahu gillesabete deerra. Daddale lophaahu, loosire lophaahu, rose lophaahu. Koye albasiinni noore calla teyoore xa teo ikkayi noore calla xa teo olu iima hee'noommo. Olu ola konne qeelle fulleemmo. Ola qeelle fullummo gedensaa tonnu tonaa ontu lemuu sajjuu diri sholluu diri gede ontawu diri gedensaa ha'neemmore la'a hasiissaanke koye hee'ne. Hattoo mannaati lophitaa hattoo dagaati lophitaa. Tenne la'ate egenno hasiissaanke. La'neemmoti manatsire umisenni egennote manatsire ikka hasiissanno. Konni kaiminniiti ikkeworicho kakkayisaaricho xa duucha tenne tekinoloojenni lemisaale xa haaro ilama eewanni harancho egenno feesbuuketenni duucharinni la'neemmori yuutube la'neemmo hakku baqe dikkiteyooti. Umisi kuri umisino yuutubete yino feesbuukete yino tiwuterete yino kuri baalu alaamu noonsa konne baala assaanke worana ninke kayi xa hee'noommo qarrinni fulleemmo ikkiro gobbate garinni xa ninke hee'noommo qarri fulleemmo gari ikkiro Sidaamu dagate garinni egenno gamba assira egenno gootaadha hasiissaanke. Baqete egenno buxicho ikkinoommohu egennote anjenniiti taati kaimaho yaate. Konni maxaafi kaimi konne. Tennera maati assa hasiissaahu? Ani dilaala'ya wossanamiwore danduummore leelleoere laweoere gamba assa hasiissa. Wolu kayi anewiinnino woyyeesse anewiinnino hara'ishe anewiinnino seedise anewiinnino lede xiinxallotenni kaima asse woyyeesse wole borreessa dandaanno. Konnirano lawishsha ikkaaricho mittore assa hasiissa. Koye nafara sammine ka'neentinni wirrijjammummoro hiikkirano dimarre. Nafara wirrijjammayi umbella ganteemmo. Konnira tini kaimaho sayinsete xa noo alame kalaqqeyooti. Sayinsete gobbaa tenne xa kalaqanteyo alama taradda'ano didandiineemmo mitte coye afa hasiissawo umise. Sayinse wona mitto kaima sayinse badaaricho mitto kayisoommorichi sayinsete ani afoommorichi dino woy afoommorichi baqe dikkiyo woy afoommorichi lowo qarri nooha ikkara dandaanno. Konnira woyyaabbe hara hasiissawo egenno taate sayinsete kaima. Layinkiti sayinse taradda'ate umise sayinse giddose amaddeyo sayinse taradda'nayi gumi shallaggote. Shallaggote dooginniiti sayinse coye taradda'atto assitaahe. Kuni yaa shiima ga'a coye kaajjayi haraa yaate. Diima himaatina giddo dhage kaajjayi haraa yaate. Mikiniyatum hakkoye wona qarraho yinummoricho firfirsite ka'e baddu gedensaanni shallaggote qoanqinniiti wortawo. Shallaggote qoanqo afa hasiissawo yaate. Shiima geeshsha shiima ga'a yanna xa'maareeti yaate. Kuni ofolline ka'neentinni heesange seekkine la'ne firfirsine la'a hasiissarichooti afidhiyo yaate giddose. Gungummoro gunge ikkirano diilineemmo. Qarru kabbaade ikkeyo daafo. Sayinse yaa gedensaa macarashu tekinoloojete soorranta egenno yaate. Qarra tirate, gibrinnu qarra tirate, industirete qarra tirate, owaantete qarra tirate tekinoloojete higge soorrantawo egennooti yaate. Konnira manna gibrinnu mirte ledatenni, rosu isilanchimma woyyeessatenni, fayyimmate agarooshshimma woyyeessatenni, Katamu lopho biifisatenni soorrante hakkira higge mannu heeshsho woyyeessitawo egennooti. Tenne hala'la hasiissaate. Gashshoote biifissaate yaate sayinsete yaa. 10 barra agarsiisaa coye mittu barri woy mitte saatenni yoo uyine ka'neentinni qolate hayyo abbitaa yaate sayinse. Konni kaiminni waannu kaimi anehu seeda yanna lao heedhaanke gede sharro sharrammummona sharramme fullummo gedensaanni Itophiyaho sasu diri giddo soorro dagguna tini daggeyo soorro gufidhukkinni ragase amadde halaalu doogonni daga horoomeeyye Itophiyu dagano horoomeeyye assitaa gede Sidaamu dagano horaameeyye assitaa gede hasiisaanke yinanni hedo giddo hedo misen hambabalatetena tenne giddo firfirsine ninkera ikkitaata ninke likkenni gombe hedo hasiissaankehura hiikki afi'neemmo tenne hedo yitaata baara widinni ka'ne dhagge ka'ne la'a hasiissa baara widono lamewa bande Awuroppaanna Isiya bande hiitteeti xa ninkera harancho yanna giddo hee'noommo qarri seeda yannara buximate giddo keeshsha didandiineemmo. Xa gobba olu giddooti no olu ekonome ita miinja ita lowore ita buxima abbawo buxima qolte mannu mimmitisi iima ka'a assitaana konni kaiminni hiittee doogooti ninkera woyyitaanketi taata cimmir xiinxallatenniiti konni kaima ikkeehu kaimisi konneeti yaate noo hedubba giddo woyyiteyo hedooti yinayita anfoommoha lawanna anfoommokkireno ikkiro lende anfeemmorira lende xiinxallineemmorira doogo togoo dagge wolootu togoowe sa'eyo wolootta doogonsa togoowe injeessidheyo hadhu doogo tenneeti wolootu ninkerano injitaanke ikkiro 10 doogo hinge donde hikkirano mara didandiineemmona mitte lame doogo noona mitte lame doogo giddono mitte woyyiteyo doogo hiitteeti yitaata doogo hasatenna hattee doogo iima hiitto kine malammeemmo taata leellishate ise. Muli barri giddo የድል አድራጊዎች ዱካ ወይ ዋሎለት ሀሩማ ያነው babbaxxiteyo amado noosi maxaafi borreessamehuna konni maxaafi borreessamara kora ikkeyorinna maxaafu amadono maati yaannoha haransine kayinsummoha ikkiro. Wonano ani kayisammora wo'naalummonte gede lophara hasiraahu mittu manchono ikkiro balaxe kaeentinni yaa qotisira woyyaabeyo gari gatesi loosire woyyaabeyo garinni minesi woyyeessire oosichosi rosiisire lawishsha ikkeyo manninni duuchareeti ronsayihu qaeteno umosi ayidde qae maxxeyo gara oosicho amaxxeyo gara mine amaxxeyo gara miinja amaxxeyo gara jiro kalaqiriyo gara giwirinnuyi kae katamaho katamuyi kae industirete giddo ikke loosu giddo e'ayi noo gara konninni gillesabete deerrino ko gariiti ronsayihu gobbano ko gariitilla ronsayihu gobbano xa teyo ninke iimiyulla ka'ne bedeedamme ka'neentinni haarore teyonni ninke kalanqe baalare assaangummoro yinayiri dino alame hakkuyi gari daadhe alame balaxxe ka'eentinni industirete caabbicho alamete xawisseho Ingilize balaxxe ka'eentinni roqqo ho'liteyo daafooti hakku roqqe ho'li gedensaa 100 diri giddo Ingilizete doogo baxxiteyoota ikkite mule noo manni kayi massitu mule noo gobbuwa massitu yinayi woyte mule noo gobbuwa mule noo mitte gobba mulese nooti Faransayete. Faransaye Ingilize hadhanni noo doogo la'e hakkawoyintenni Faransayete Ingilizetenni rosse poletiku roqqonsaati hoolteyo mayinni abiyootete hoolteyo Faransaye abiyoote assite poletiku roqqo yannate noo ኋላ ቀረ gashshoote iminsanni hoolte miinjinsa lophora dagoomu lophora industirete lophora katamu lophora injiitawo siraataati kalaqidheyo. Faransayete soorrama kayi Awuroppa soorrite dhagge tenne tamaarsiisaanke Faransayete abiyoote Faransayete hadhu soorro poletiku soorro Awuroppa wo'ma soorritiyo mundeo du'nantuhano ikkiro Faransayete abiyoote duucha mundeo du'nantiyo abiyooteeti. Mitte kayinni lopho xa xiinxallitawo mannira xawo ikkaahu ninkerano xawo ikka hasiissaankehu Faransayete abiyoote ዘመናዊ ዓለም ከላቀው ጣቴው ዴሞክራሲቲ ይኔሙርጭ ዱቻ ዴሞክራሲቲ ካይማ ኢኪዮ አብዮት አሪሲዮ ፈረንሳይት ሮሲቾ ካይ ባላንተ ካኔንቲን ኡሞ አብዮት አጤው እንግሊዘቴ አብዮት ኢንዱስትሪት አብዮት ታብቴው ኢንዱስትሪት አብዮት ኡሞ ጦኬው እንግሊዘቴ ኮኒ ካይሚኒ አውሮፕ ኮኒ ምክንያትን ኢማንሳኖ ኋላ ቀረ ስርዓታ ሮቆኪዮንሳ ስርዓታ ይሚንሳኒ ሆሊ ገደንሳ ሚንጂንሳ ሎጳ ያራታ ትላኔሙ ሚንጁ lowo geeshsha xooretenni miinjuyi sayinsete tekinoloojetenni lowo geeshsha lophitanna la'neemmo. Tenne tini lopho alamete iima haaro ikkiteyo lopho 300 diri 400 diri kalaqama alamete iima kalaqqeyo hamba balatte lophote hamba balatteeti kalaqanteyo lopho xiinxallitaa mannooti wortaa garinna borreessitaa gara sayinseno leellishaa gara. Ba'nete iima hiiqqammete iima tuggayi noonkete gobbate garinni buximanna dambarage gata. Tayinse harancho yanna giddo fulleemmo ikkiro doogo noohu Japaanete, Kooriyu, Tayiwaanete, Chayinu doogo iimaati. Tennera qaru xa'mo maati? Mangistete. Mangistete yinayiti mangistete yinayi hajo iima noo xa'mooti yaate. Mangiste hiittoo mangiste togoore abba dandiitawo? Togoore abba dandiitawo mangiste yaa murcidhino mangisteeti yaate. Lophote iima murcidhino mangisteeti. Bunshe taashshate iima murcidhino mangisteeti yaate. Taalaari taalaa gede murcidhe ka'e taashshitaa mangiste afidhinoreeti yaate. Gobba tennera Itophiyu giddo noo settawo ikkitawo lamalaa ikkitawo daga dagoomu noona kuri baalunkunni daga dagoomu qalxe amadiyose qarri daafo hasaabbe fadhite ma'lite qarri anera latishshaho, qarri anera dimokiraasete, qarri anera danchu gashshooti, qarri anera fitihete qarraati yitaawa abba hasiissa. Sumuu yiteyo dagaati mitteenni uurrita. Daga sumuu yaa hooggu ikkiro mitu kawa gara, mitu ka'a gara, mitu ka'a gara, mitu kawa gara. Xa Itophiyaho qarru mittu konne duucha doogooti bediedammeemmo. Batinyu daga gobba ikkinoommo daafo xaabbata gashshoote kalanqe mannu sumuu yee mittowa dayenna albanke latishshaho, albanke dimokiraasete, albanke fitihete, albanke jireenyaho jiro kalaqate widira qolleemmo didandiinayireti yaa dikkino. Sababe ikkara dihasiisaa kuni. Insara kuni injeenansa lophiteyona ninke konni gari lopha didandiineemmo yine ka'ne ofolla ikkikkinni ninke konne batinyu daga giddo hiissine lopha dandiineemmo insawi rosicho adhineemmo adhineenayi widiraati qolle soorra hasiisanno. Tenne assine ka'ne soorrine ka'ne lopha dandiineemmo. Konni kaiminni ani lophote doogo politiku lopho, dagoomu lopho, miinju lopho, tekinoloojete lopho hattono qarqarankeno qarqarinke agarooshshino qarqarinke agarooshshino hedote giddo lopho calla dikkino. Lophote yine ka'neentinni noonke denne noonke jiro baala daggaa ilamara ikkaakki garinni badaasa ikkitukkinni daggaa ilamara horaameeyye ikkitaa lopho ikkitaa ikkiro kalaqamu jirono agaranteyo garinni politikuno miinjuno dagoomuno tekinoloojeno lophitaa gara malate doogo tenneeti woyyiteyo doogono tenneeti. Tenne doogo gobbaanni doogo mite mite kullaayiti seeda doogo darisaankete. Seeda doogo harinsaakki daafo zoore zoore wora ka'noommo bayichi ka'noommo bayichi buximani. Ka'noommo bayichira birrine higa yaa mayyaate doyine doyine tonnu diri gedensaa ka'noommo bayichira hingeemmote buxima buximate iimaan kae dingeemmona diigamate widira hingeemmo. Konnira gashshootinke tennera kaima ikkawo yinayire batinyenke batinye daga ikkankena batinye uqinna ee batinyu afamaa doogonna batinyu hedo macciishshantaa doogo batinyu beeqqaa doogo fitihe heedhaa doogo siraatinke fitaaye siraata ikkiro batinyu hakku garinniiti batinye hanqafa dandiinayihuna konni garinni kalaqe politikinke siraati batinye hanqafa fitihe abbaa dimokiraasii abbaa assi gedensaa sumuu asse daga haranchoanna giddo daga sumuu asse albasi latishshu widiraati seeda yannara qola hasiissaahura konne assa dandiinayireeti. Konne assa dandiinayi. Dandiinayita meessi ammanne daga ammanta assine daga konni garinni latishshu widira qola hasiissayitaati nooena ani konni maxaafira sa'ara hasidhino sokka qara konni ledo xaadinohunni kaima ikkinoricho shiqeyo lende ka'neentinni konni iima xiinxalline seeda yanna ofolline hasaambayi hunneemmo yanna heera dihasiisanno. Shiimanna hasaawa shiima yanna hasaawa shiima yanna egenno gamba assinummo gedensaanni hattee mixote qayyarre hattee mixo loosu iima hosiisa. Gashshootinke tenne ledo xaadinohunni investimente ninke widira daggaa gede mereeroho mattaawoqa fushshi'nayi woyiteno mitte bira assinayi woyiteno saante itaahu heeraakki gede manna koffi assaahu heeraakki gede mooraahu heeraakki gede Hawaasa hashshu leela mara saatenni mannu baxi gede fule tazinaanna eao katama assatenni turisete katama assatenni harancho giddo lopha dandiineemmo. Ati callu lophite, ati callu dodde, ati callu biiffeenna hiikkira dimaratto buxichu noo gobbara ati dureessa ikkite heera didandaatto. Mitteenni duree'minirooti heera dandiinanni. Dhagge tenne tamaarsiisa. Konnira mimmitu ledo kaa'lama. So mitteenni fulla, mittee fulatto woyte mimmitu ledo kaa'lama daga hibre siru daanno yaate. Hibre sira ninkewa jammarrinku leya dirooti. Darge Haile Sillaase jammare darge dagge darge makiinate shoforte zaraffa keeshshite. Hakku gedensaanni ninke massinoommo minate qola hasiissanno ninke. Bunu hibre siri maricho loosanno qola hasiissanno. Gidu hibre siri maricho loosanno qola hasiissanno. Konninni lophiteyo daafo yaannoommo tenne. Fayinaansete buicho cimmiri ikkiteyo daafo. Hakkii baankete widira higge soorranteyo daafo. Dhukansa cimmiri lossite. Umo dandaa mimmitu ledo tabaabbarre ka'neentinni mitteenni doogo loonsayi ikkiro, masino loonsayi ikkiro, mirte dikko shiqinshayi ikkiro, Mitteenni amada tigaate hasiissa, jawaante hasiissa yaate. Loonsayi looso jawaantete loosa hasiissa. Kifilete umiha fulaa beetti ledosi noo kifilete noo ooso baala isi gede jawaattewore assa hasiissa. Konnira waaxama hasiissa yaate. Kifilete ku'u ko'ii ledo ku'u ko'ii ledo ku'ii afidhino egenno ku'u mittu ingilizenya worba ikkara, mittu hisaabete worba, mittu fiiziksete worba ikkara dandaanno, mittu maabirawe sayinsera worba ikkara dandaanno. Konnira mitteenni mitte amadisammeeti lophinannihu. Diigamme dilophinanni. Minikki giddo annu minu giddo noo buxima hiiqqinanniha ikkiro mininke giddo noo buxima hiiqqate diwole manna diko'o mine noo atera buxima hiiqqaho umokkiiti hiiqqatto balaxxe umokkiiti ka'a hasiissanno. Afirootto baattora lukkuwa ceatto ikkiro, diishsho ceatto ikkiro, saada xiikkatto ikkiro, ado shiqishatto ikkiro, buna shiqishatto ikkiro, qotekki noohu ledo mitteenni atewa noohu noo lemisalete gede diishsho cea ikkiro mitteenni maawara kalaqqine buna shiqishaahu maawara kalaqa, ado shiqishaahu maawara kalaqa, maawarunni ado shiqisha afi'reewo woxe mito umisira tirfe umisira gatewo industirete widira soorrara dandaanno. Mitte qawale soorranta, qawale worada soorrita, woradu gashshoote wo'ma soorra yaate gamba ko gariiti soorrammayihu. Konnira saseeti hasiisaahu raasin mechaal, umo dandaa, mettebaaber, kaa'lama mimmitu ledo, tigaat jawaante hasiisaahu. Konne sasenka mannu giddo borreessamaati assinohu. Mittowa kalaqantaa giira baalawa xabbaa gede, baalunku xawisiraa gede, baalunku mini xawaa gede, baalunku mini giddo noo tunsichi buxima badhera hige gata caabbichu xawaa gede baalankawa xawinsayi gedeeti ha'nayihu lophinayihuno konni garinni. Laonkenna buqqeenke konni garinni fanne faashine ka'neentinni la'neemmokki ikkiro safarete giddo dodamme, safarete giddo hende, safarete gede ikkine hiikkirano dimarro. Hiikkirano dimarro. Gashshootu konni mikniyaatinni noo jiro, baattote jiro ikkitara dandiita, fayinaansete jiro ikkitara dandiita, mannu jiro ikkitara dandiita. Baalantinni hosa hasiissaase latishshiranna hosa hasiissaase bayicho hosaa gede assa hasiissa gashshootu konni garinni. Itophiyu gashshootino konni garinniiti ikka hasiissaahu, ninke gashshootino konni garinniiti gashshootu konni deerra ikkaakki ikkiro lopho didagga. Na konni uti doogono nooti maxaafuno yaara hasi'raari hedo tenneeti.